Nih Be, cara main piano nih Be. Main piano, ente babe sekolahin tinggi-tinggi, nyebut alat musik aja salah. Ini biola. Iya Be, jangan ketinggian, kena pesawat, pentok. Oh, coba babe mau tahu, ente bisa kagak? Nih, ini kunci W itu kayak gini nih Be. Oke. Nah, ini kunci C itu kayak gini. Ya, WC. Iya, kalau lagi nyereng WC, mules ke kamar mandi. Iya, ente di dalam WC lama ketiduran. Ya, ente rame ntar manggil-manggilin. Iya, emang. Be, be, babe, Apa? babe, babe ada KTP nggak, Be? Ada, Surat rumah? ada, SIM? Ada. Buat apa ente nanya surat-surat babe? Itu, Be, buat gas lemon. Lah, emang beli gas sekarang udah pakai gitu? Iya, Be, masa Bebe kagak tahu kan berarti lagi viral, Be. Yaudah, ada kagak? Ada kagak? Ya ada babe mah. Yaudah ya, ada situ dulu ya, nganter-nganter gas dulu ya. Ente jangan buru-buru napa, sini dulu. Itu kenapa sih bisa kayak gitu? Keburu diserempet orang antriannya. Emang panjang, panjang. Iya, emang panjang. Parah, parah. Parah. Panjang, Kayak dulu panjang. deh. Kayak dulu. Iya. Berarti kasihan dong do, si posisi jual nasi uduk kalau gasnya habis gimana dia? Ih, bunyi Pakai kayu gimana? Bakar ya? Kayak kayu bakar. Kelamaan, keburu mati lampu ente. Gimana ya? Yaudah, Be, ada sini coba deh, Be ya. Ini deh, coba deh. Ya, babe pengen tahu ya. Tak kasih Iya, dulu babe ya. Iya. Belinya berapa nih? Beli dua. Satu aja dulu. Ayo lu. Ah, kedikitan, Be, itu, Be. Kalau kebanyakan nanti nggak habis. Yaudah, terserah Babe dah. Yaudah, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam.